veisomi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ga na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, ni sa vodo tiko na minibus, na basi kei na taxi, sa lesu tiko ki vale, ni sa mai cava e dua na siga ni cakacaka, ni sa kidavaki tale tiko ga yani na wekada ni sema tiko mai vanua tani. Live stream ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Qo na noda aua ni veinanumi ena sere. Qai kerei iko toka ga mo na qai biuta toka mai na nomu keresere ena yakavi nikua ena platform qo, ena Viti FM Facebook Live. Qai vola toka ga mai kina na nomu keresere ena yakavi nikua, lima na yaca mera nanumi tiko yani ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Simeone Tuisawana Junior. Bula vinaka Simeone Tuisawana. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na vodo tiko na minibus, taxi, na minivan, o ni sa gole tiko ki vale, ni sa mai cava na cakacaka edai. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena qai lesu ki vale. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tu na vakabauta ivakayakavi. Bula vinaka Kelera Tinai, Tinai Vani and Sinu, bula vinaka Bui Peli. Bula, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Simeone Tuisawana Junior, ni sa bula vinaka. Emori Ralisa, Bonifacio Rokomasi, bula vinaka Roger Verabasaga. Cheli Nua Magi, ni bula vinaka. Tamai Jeremaia Samisoni Ketedromo, ni bula, ni bula vinaka. Ima Tabua ni Meki. Domodratou na matasere na Tegu ni na Yarabale, na italanoa me baleti iratou na ilawalawa mai Raiwaqa. Na sere ka tarava, na nanumi tiko yani kina na yakavi nikua Kelera Tinai, bula maleka Logani ga qo, Tinai Vani and Sinu, Votai Manasa Koromo, Tamai Vani, ena dela ni veinuku mai Saine. Bula vinaka Bui Peli, Simeone Tuisawana Junior, kerekere tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina o ira na lewe ni koro kece sara e Masi mai Serua. Emori Ralisa, ni bula vinaka, vakarorogo tiko yani qo mai Edmonton, Alberta, Canada. Bonifacio Rokomasi, bula re Mike, qo ga e Kulukulu, Waiqele mai Labasa. Bula vinaka Roger Verabasaga, vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na yakavi nikua. Cheli Nua Magi, bula vinaka naita Maikeli, qo ga e Apia mai Samoa, keitou sarasara tiko yani kina. Tamai Jeremaia Samisoni Ketedromo, bula tau, sere ga ka tarava qori me vakauti iko vei rau na iliuliu ni Qanitavaya Club, o Sami vata kei Filipe. Na vakabula tale tiko ga yani vei Ima Tabonimeke, bula vinaka, me qai nanumi tiko na sere qori vei Sakiusa Tabonimeke kei na vuvale nei Daniele Tokalau ena Qarase Road mai Nadera. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, ia ua ni veinanumi ena sere. Ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Domodratou na matasere na Yavea, ena italanoa kei Jacqueline Ateca. Sa siga dina ni rarawa vei keitou. Ni kaciwa ni Okosita sa vadua ciwa. Ni ga luvequ ko mai tagivi kina. Sa vaka me buto na vuravura. Ni sa bula vinaka ragone, o ni sa suka tiko mai na vuli, sa rairai tiko mai qori i vale, luva sara na uniform, luva na uniform, biu na laundry basket ni sulu duka, toro sara na sovu, valisili, sisili, kerei na me dua mada vei iko na bilo ti katakata. Totoka na bilo ti katakata, cakava sara nomu homework. Kevaka kerei iko nau mo drau lai veivuke valenikuro, na kena vakabauta na ivakayakavi, toso sara i valenikuro. Ni sa bula vinaka na sarasara tu mai na noda veikoro vakaviti, na noda veiyatu yanuyanu, na colo ni noda vanua. E vei ga na vanua iko sarasara tiko mai kina qori ka toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Bula vinaka. Au kerekere ga qai share-taka tu yani na video qo vei ira na nomu friends me ra dau sarasara tale ga mai. Mai Sigatoka, de wakila toka ena siga ka tarava. Bula vinaka Unaisi Leano, bula, bula. Isa, sema sara tu mai Hampden, North Otago. Cola, cola vina. Ni mai kama yavu na vakanuinui kei na tadra kece sara. Tagi ni yalo, mude tu a taro, e baleti kei. Au lutu dromu e wai titobu, ka vakasisei. Sobo na luvequ nei rau sene rasi, vakamenemenei. Mani veisusu loloma na ibusa qai levu dina. Nona veikaroni oqo o tatai sa oti tu edai. Veivadrau buta kei na vola rau kau lotu kina. Ko dau tubetube ni kato voli vei rau ena yalodina. Mo dele luvequ Jacqueline na tena na yacamu dina. Oi ni mataqo se tagi ni yalo ena dula ni naica. Ko noda nanumi voli ena veiveisiga. Votavota ni cegu mai lomalagi ka me nomu dina. Ni bula vinaka na sema tu mai na veibalabalavu vulavula mai Niusiladi. Ni bula vinaka na sarasara tiko mai Australia, mai Amerika, mai Canada, mai England. Na vuravura levu cava ga oqo sarasara tu mai kina. Bula vinaka. Sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula. Sobo na luvequ na neirau Senirosi Vakamenemenei. Ni talanoa kei Jacqueline Ateca, mai vei ratou na matasere na Evea, vo e 22 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Draki qo me dua la vei au na vuata. E vuata kamica lei. Ei, oi, taciqu, lomaqu e gadreva na vuata. Painapiu, moli, meleni, me vaka ni sega dua na teitei. Kalawa vica ga ena sitoa. Laki voli natural fruit juice. Na wai kamica ni vuata dreu, na apolo, moli, kei na vua ni kau kamica. 100 na pasede kei na vutuniyau. 260 na mililita, 1.25 na lita, 2.2 na lita. Caka ga e Viti, kamica, domoni, fresh and juicy. Mai vei Ashabai. Fiji's biggest trade show and entertainment. E sa lesu tale mai ena yabaki oqo. Ka kauta vata mai e levu na ivoli kei na veiqaravi e sa qai dau maka cake ga. Ni rauta e 100 na daunibisinisi era tiko ena soqo levu oqo. Me vakataki Vodafone, Punjas, Bold and Beautiful, FNPF, Crowds, kei na vuqa tale. Ena loma ni ciwa na siga ena vuku ni kena vakaraitaki na nodra ivoli kei na veiqaravi mai na veitabana duidui eso. Gole mai ka mai vakadinadinataka na veilutu sobu eso. Fiji Showcase 2024, mai na ika5 ki na ika13 ni Julai ena Vodafone Arena e Suva. Rajendras, na sitoa vinaka ni volivoli ka ni lomailevu vinaka. Kele vakavinaka na noda tolili. Sau vinaka ka sega ni dua e siviti iratou ena veika ni lotulotu na puja. Sau vinaka na nodratou iyaya ni loma ni vale. Totoka qai savasava na nodratou buja. Kena ikuri, o ira na kena dauniveiqaravi matamamarau ka ra dau veikauwaitaki. Rajendras, the cheapest supermarket for trolley shopping. Vinaka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, da vakavinavinakataka vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Una Isi Leano, na sere qori me qai nanumi mada mai kina o Mister kei Missus Leano e Hampden, North Otago, Colovena. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Vualiku kei Otago ena yakavi nikua, Mister and Missus Leano. Aporosa Cokanasiga, ni bula saka turaga naita, qo ga e Galo Serua, Meli Nayacalevu, me keitou qai bau nanumi mada mai na sere. Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Solomoni Serui Tamana, bula vinaka, Killing Boys Rooster e Navau mai Ba, me ratou nanumi mada mai na sere. Bula vinaka tamaqu Varasiko Sautini. Vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na yakavi nikua, Tavara, ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na Muaira ni noda vanua. Tina Isamu, bula vinaka, qo ga na boda e Natunuku e Ba. Bula vinaka tale ga Roger Verebasaga, tamai Reapi Vakarua, bula vinaka, qo ga e Vuci Road mai Nausori. Vusuya caka tiko ga kina qo na tei dalo. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Roni Kurumaira, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua, dou bula vinaka ie, sema sara tiko mai Sydney, mai Australia, Roni Kurumaira, vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka Bui Peli, bula, sa loloma sara tu yani qo i Waibau, siga cava me cavu yani na tapi. Vakanuinui vinaka sara tu yani Bui Peli, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Waibau ena yakavi nikua, na kena qaravi tu na itavi mai na farm. Sa vakanuinui vinaka tiko yani kei na vuvale nei Bui Peli mai Waibau mai Naitasiri. Cheerio, cheerio, baby. Don't you know I'm in love with you? If you don't believe it's true, what else is there for me to do? Look how long I've been waiting for you to come running. And now that we are together, please make all my joys come over. Oh, cheerio, cheerio, baby. Don't you see I'm in love with you? If you don't believe I do, then why don't you try me? I will never let you down. I will never make you wait nor frown. If you say that you love me madly, well, babe, I'll accept you gladly. Oh, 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 oh. make you wear no frown. If you say that you love me madly, well, babe, I'll accept you gladly. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko ga na nomuni retio ka vakayagataka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Qo na aua ka sauma tiko vei keda o Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Secret of mine. It tastes so perfect and so divine. A bite of my favorite Tucker's. It turns my frown right upside down. It's Tucker's ice cream, oh, Tucker's ice cream, just for you and me. Anytime I need some love, it's Tucker's ice cream for me. Go on and treat yourself to Tucker's. It's the taste that we all love. Go on, treat yourself to Tucker's. Na Media Sales kei Kasabis, mai na tiles, iboro, power tools, iyaya ni teitei kei na vuqa tale. O na matadigidigi ena kena veimataqali. Ena Media Sales sa qai lutu sobu ga na veisau ni yaya ka ganita vinaka na ivakatawa ni taga. Ke o volia e dua na 20 na lita na Epco No Frills na iboro, ena soli wale vei iko e dua na 4 na lita na Epco No Frills KG White. Qo e sega ni wili kina na pink primer. Tiko yani vei Kasabis, voleka vei iko nikua. Cava na lutu sobu ena ika30 ni June. Specializing in your needs. O sa tubu ka rau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857, se 3307811. FNPF, securing your future. Life is fun with Twisties. Twisties. 'Cause every Twistie is different, yeah. Different, yeah. Life is fun with Twisties. Great taste in every bite. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun. Life is fun. Life is fun with Twisties. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu yani vei Bui Peli. Bula vinaka, sa loloma sara tu yani qo i Waibau. Ena yakavi vinaka nikua, siga cava tale me na qai cavu yani dua na kemu tapi. Bula vinaka tale ga Momo Roni, Momo Eroni Kurumaira. Sema sara tiko mai Seven Hills mai Sydney. Dou bula vinaka ye, vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tapi mai na yasa ni vuravura qori. Akanisi Tale Tareguci, bula vinaka mai ka koi ga i Cunningham Stage 4. Litiana S Naiduki, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina vei ira na turaga ni Matacula ra solesolevaki tiko ena qaravi teitei. Bula vinaka Ulutea, Colovina Naita, e Black Rock ga mai Nadi qo, gade lesu ki Tuvalu, gade lesi ki Waitabu, Lakeba Lau. Vakanuinui vinaka tiko yani Sikeli Roko Vunicagi. Bula vinaka Tiki, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina vei iratou na yadra tiko qo ena Fiji Airways Aviation Academy. Bula vinaka Vili Mone Naicavu, bula vinaka Carlos Bolokoso, Colovina Naita, e Bangkok City ga qo, loloma tu yani Komave, Baravi, mai Nadroga. Joana Navunicagi, ara na yadra mai ka kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na koro e Vunitogoloa. Vunitogoloa Village, Rakiraki, Ra. Babale, Babale House, Vunitogoloa, Sili mai Bau family, kece sara e Viti kei Rotuma. Vini Likuceva, sere ka tarava me qai nanumi kina ena Holiday Hire Fiji staff kece era sema tiko mai ena yakavi nikua na loma ni minibus. Sa suka tiko na cakacaka, veiciciyaki tiko na tolo ni gauna sara ko na Suva Nausori corridor, mai Korovou ki Nausori, Nausori Korovou. Minibus tale ga ni veiqaravi tiko mai Lautoka Ba. Ai, sa talanoa kina noqu tagi maucea. Isa na dina, vakadra muci tu. na vuniyau. Au kania na wi ni matabu. Levu ni noqu nanumi iko, au lomani. A dra yau a meu vaqara na vakacegu. Ni raici iko vale sa votaki yaku mosi. Sa yave na yalayala ni siga ni vakamau. Mo na dau lomani au tiko ga ka watiqu. Ke dravudravua beka se mani vutuni au. Draki ca se vinaka mo na dau lomani au. Sega li ni ya, kena icavacava sara na mate. Vakayabaki mai na vakawati, ni qase ni vuli daulomani, Adi Ema. Ni sa na noqu tagi mauci e lei ni uluiqalavu. Au dau cibitaka vale sa mai varovaro laki au. Sa yave na yalayala ni siga ni vakamau. Mo na dau lomani au tiko ga ka watiqu. Ke dravudravua beka se mani vutuni au. Draki ca se vinaka mo na dau lomani au. Sega li ni ya, kena icavacava sara na mate. Daru mai bula tu i Igiladi, eratou nodaru kalomani, o Nelewa. Wekaqu a vakacuruma mai nodaru vale. Maravu ka vakarusa na bai ni vakawati qo. A masuta tu na vakacegu. Me sobuti iko na watiqu, nomu gole. Kedrau na vakawati sa na segasega ni vaka. Na noqu seni tagi mauci ni uluiqalavu. Vinaka na veiliutaki maqosa nei Mateu Salauca kei na nona matasere na Waikatakata Vure. E dela ni noqu vula na italanoa kei noqu seni tagi mauci. Au na vakabula sara tu mada yani vei Seveci Tuisetolu, Tai, kerea tiko na sere qori me qai nanumi kina vei rau na noqu veitinani ena Qere mai Savusavu. Bula vinaka tale ga Seini Dau, bula Tai, qo ga ena Coral Coast, Gade Lesi ki Tuvalu, qori ga o Gade Lesi ki Tuvalu, e Waitabu, Lakeba mai na Yatu Lau. Bula vinaka Vosa Taufaga, Murubula na turaga. Kau ni Toga Junior, drau bula qo ga e Solomoni, Iliavi Kailo, sa ara na yadra uraga maqali qo ga ena Bay of Plenty mai Rotorua. Bula vinaka Akanisi Tale Tareguci, bula vinaka Maika, qo ga e Cunningham Stage 4, Solomone turaga mai Muri, bula vinaka Viti FM, Zion Shopping Centre, ena Tavua Town, Vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka Joe Led, vakanuinui vinaka Tau, Double Bay Serene qo, loloma sara tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, na italanoa ni Sukuruti. Vakabula tale tiko yani, yadra vinaka na sere ka tarava me qai votai tiko vei ira kece sara na lewe ni koro kece mai Vanuakula, Nalawa mai Ra, sa ara na yadra vinaka vakalevu ni sema tiko mai ena loma ni yasana vakaturaga o Ra. Ena Viti FM 92.6 FM. Sa na cava tale ga kina na noda veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energy Substation, official energy partner of the Fijian Drua. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko. Nomuni itokani qo Mike Radua. Ni moce.